Arakan Salvation Army member dua Bangladecór mazé greftar goijjé buli hoiné BD News 24 zibá channel asé, ibár mazé leikké de endilla kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí enar 45 or torfóttun héndilla Rohingyaye, Rohingyar háte de ze party ókkole Busidongor mazé zai enar Rohingyattu, Rohingyare Rohingya zulum gorer buli hoi enar elan goijjé de enar kessú hóbor loi. Ar hás gorí enar military hókumotor torfóttu héndilla hábai ze asle hámla gorí enar 50 zon mozoti mokoddom manúic ókkol mari félaiye de enar kessú hóbor loi enar. Ar héndilla Australiar hókumotor torfóttun Bangladecór refugee camp or mazé modot goríbo hoi de enar kessú hóbor loi. Bangladecór Doctor Yunus loi enar héndilla UN or, UN Secretary General loi enar hás gorí enar Rohingya ókkolore Arkanor mazé Mog bagilla hotá hoiné foóñsaibo hoi de enar kessú hóbor loi enar asé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baradar bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aicá aijja óilde 2025, 3 mac, ar aijja óilde 18 tarík. Baradar bái, en hás gorí enar Bangladecór mazé héndilla ARSA member dua greftar goijjé buli hoi enar BD News 24 zibá channel asé, ibár mazé leikké. Aró sáñte háte baradar bái leikké de, ér bútore hás gorí enar dua ARSAr member ókkol héndilla Bangladecór RAB or torfóttun zibá operation solaiye híba Mingsin City hoó de zaga hínanor mazé héndilla Bangladecór RAB or torfóttun operation solanor duara héndilla tokriban dua ARSAr member dóra háiye, aró gura gura fuafuñji dua asé, dua miyala fuain asé, ar dui zon héndilla biyassa manúic asé buli hoiné héndilla RAB or torfóttun elan goijjé de héndilla dehá zar. Aró sáñte háte hás gorí enar ítarare dór dóijje de héndilla manúic ókkole complain gorónor duara, manúic ókkole dahái donor duara héndilla RAB or torfóttun héndilla operation solaiye buli hoó de héndilla dehá zar. Baradar bái, hás gorí enar mediar torfóttun héndilla fusár goijjé kar, hás gorí enar héndilla RAB or torfóttun juab no de, zibá Mastor Sofikul Islam buli hoinar asé, ibár torfóttun juab diye de hás gorí enar RAB or ofisot zai enar hás gorí manúic ún ARSAr member hon hon de nan tasarak goríbolla buli hoiné héndilla manúic ókkolore dahái diye ar manúic ókkolore zai enar cek gorí saito hoiye buli hoiné héndilla tarár news or mazé leikké de héndilla dehá zar. Baradar bái, en hás gorí enar social mediar mazé héndilla añára Abu Ammar Jununi de héndilla hono haban zibá Moloi Mustaf sáb asé, 2 lombor commander, ibáre greftar gorí félaiye buli hoiné hás gorí social mediar mazé ekkán sóbi loi enar ar dhoilla bodhoilla WhatsApp group or mazé duñre de dehá zar, iín óilde sóiyi no, iín óilde fake, iín óilde maincé banai enar héndilla mane ki Rohingyar zin ARSAre ador muhábbot gorer de iínore nifroti golai dibolla buli hoiné héndilla kessú kessú Rohingya manúic ókkole héndilla sóbire edit gorí enar social mediar mazé dháille de. Baradar bái, aró sáñte háte hás gorí enar Arkanor bútore ze ekkán Busidong asé, Busidongor mazé héndilla 45 news or torfóttu hás gorí enar zein Busidongor mazé Rohingya maa boin ókkol kessú baki asé de iínore hás gorí ARSA member ókkol zai enar héndilla aró kessú manúic ókkol fúañti zai enar Rohingyar háte de ze party ókkol hás gorí ARSA, RSO, REF, tinnó zodi team ókkol mili enar zai enar hás gorí enar héndilla Busidongor mazé Rohingyar góre góre zai enar héndilla Rohingya ókkolore zulum gorí cúnai san de ar tiañ foicá ar ze ze kessú héndilla dami dami mal saman ókkol loi enar giyé buli hoiné héndilla hono haban 45 news or mazé leikké de héndilla dehá zar. Baradar bái, aró sáñte háte hás gorí enar NLG zibár news asé, ibár torfóttun héndilla mane ki Rohingyar háte de ze party ókkolor uore mane ki musibot aiyé de héndilla gorí tará news or mazé leikké, hás gorí Bárot de Busidong, Mondu, Rasidong tinnán zaga mazé zulum goijjé de zulum iín Mog bagi ódor biyó zulum gorí félaiye de iín azi zaibolla buli hoinar. Ehónor time or mazé hás gorí enar Bangladecóttu kessú manúic Arkanor mazé dibo hoi de iín fúni enar hás gorí enar héndilla hono haban NLG r hókumotor torfóttu de ar hono haban 45 zibá news asé ítarar torfóttun héndilla Rohingyar uore dhabba foóñsaban ar musibot ókkol foóñsaban héndilla gorí tará bahana ókkol lagai enar news or mazé leikké enar Rohingyare Rohingya zulum gorer buli hoiné enar fura duniyare elan gorí dehá de héndilla dehá zar. Baradar bái, aró sáñte háte hás gorí enar Mande buli hoiné zaga hoó de hínanor mazé héndilla TNLG, TLN or mazé de héndilla PDF ore military torfóttun héndilla hábai jahaz loi enar hámla gorónor duara tokriban héndilla 50 zon foijjonto Mog ókkol héndilla PDF ottún yátoba TNL or torfóttun aró oinno oinno pablik ókkol 50 zon foijjonto mori giyói, héndilla beci beci manúic ókkol gáil óiye. Ar ziín duandari gór ókkol asé, hín beci beci building gór ókkol báñgi giyói de, héndilla buli hoinar hás gorí ene NLG hókumotor torfóttun UN Human Rights or de héndilla UN Secretary Council ore aros goijjé de, Bormar mazé ziín mane ki military council e dhoilla bodhoilla torika loi ene zulum gorer de asé, hás gorí ene hábai jahaz loi ene hámla gorónor duara héndilla manúic ókkol gór sára boni zargói, ar maincór doulot ókkol lutfat ói zargói, ar manúic ókkol házar házar manúic ókkol moot de iínore rukíbolla buli hoinar héndilla NLG hókumotor torfóttun elan goijjé de héndilla dehá zar. Beradar báiyain, aró sáñte sáñte hás gorí enar Aikkafor mazé tinnán cóororé baki asé Mog bagittú, Arkanor bútore 17wán cóoror bútore 14wán cóor kobza gorí félaiye. Ar tinnán cóor baki asé, zehennánor mazé kissú manúic ókkol héndilla hono hában, ze ekkán hono hában, Aikkafor de héndilla hono hában cópiyo asé, zaga hínor mazé kissú manúic ókkol, fuain ókkol héndilla 10 kelasor emtihan dibolla buli hoói enar kucíc goillé yó, lekin ehónor thaimor mazé militari kaunsilor torfóttun héndilla bon gorí félanor duara hás gorí ene emtihan nam geram dilé yó emtihan di no faredde ennálla buli hoói enar hás gorí Aikkafor mazé tinnán cóorottú ze manúic ókkol, fuain ókkol 2000or uore foijjonto emtihan dibolla kucíc goijjé de manúic híne perecani zahér gorédde héndilla dahá zar. Ar Aikkafor mazé cópiyo hoó de zaga hénnanor mazé héndilla hono hában militariye gáñthi sairó dháke hámla, bum ókkol boá goranor duara héndilla Mog bagi hámla goríbo buli hoói enar tokoriban bicí manúic ókkol perecani zahér gorer, manúic ókkol zai enar zaga hénnanor mazé hono hában, hono ham horos gorí soli no farer. Ar ze hono ke giyé dóile héndilla main bumor mazé fúri enar manúic ókkol moot ódde ennálla buli hoói enar Aikkafor IDP kempor mazé héndilla háile no faredde manúic ókkole héndilla bicí dukkór hálotor mazé héndilla aros goijjé de héndilla dahá zar. Beradar báiyain, aró sáñte sáñte hás gorí enar Bangladecor mazé hás gorí UN Secretary General zibá Bangladecor mazé sófor goijjé de asé, ibá loi enar Doctor Yunus loi enar duní zonor torfóttun ar ASEAN dec loi enar OIC dec mili enar aró héndilla UN Secretary Council ottú UNHCR ottú héndilla hono international dai ottú héndilla hono hában Bangladecor hókumotor Doctor Yunusor fúañti foreign minister ókkol beggún mili enar Mog bagir loi hotá hoói enar Arkanor mazé héndilla Rohingya koum ókkolore foóñsai dibolla buli hoói enar tarár torfóttu héndilla fañssán corotor uore kobul goijjé de dahá zar. Héçe bútore hás gorí Mog bagir loi razi rabbot ói enar tará Arkanor mazé Bangladecor mazé Rohingya refugee asé de, iínoré dibolla buli tarár torfóttu kucíc gorédde dahá zar. Ar Arkanor bútore héndilla ehón manúic ókkol larái gorédde, Arkanor mazé zulum gorédde, zulum iínoré bon goríbolla tarár torfóttu aros goijjé héndilla dahá zar. Ar Arkanor mazé háite loite manúic ókkol hoctho fadde, tokolif fadde, iínoré wafes racon héndilla Bangladecor hékul do racon ókkol fargare enar dibolla buli hoói enar UN or torfóttu aros goijjé héndilla dahá zar. Aró sáñte sáñte hás gorí enar Arkanor mazé manúic ókkol zaibo de híinoré safety security hísabe gorí enar nizor hók loi enar wafes zai enar cúndor gorí ar Arkanor bútore cúndor gorí yar age zindigi zinda goijjé héndilla gorí enar democracy hísabe gorí zindigi goríbolla tarár torfóttun héndilla aros goijjé de fura duniyar héndilla dahá zar. Beradar báiyain, aró sáñte sáñte hás gorí enar Rohingya refugee re modot goríbolla buli hoói enar héndilla Australiattú zibá Muhammad Sina buli hoó, íbar torfóttun Bangladecor Doctor Yunusor foreign minister torfót, foreign minister loi enar mulakat óiye de héçe bútore Muhammad Hasan loi enar tará duní zonor torfóttu héndilla meeting óiye de thaim íbar mazé hás gorí enar Bangladecor modot goríbo hoiyé de Australiattún. Aró sáñte sáñte hás gorí enar Arkanottú zulum hái enar Rohingya maa boin ókkol refugee kemot asé de hítararé yó modot goríbo hoiyé, aró sáñte sáñte hítararé zetó din nizor wotonor mazé zai no fare, Bormar bútore, Arkanor bútore zetó din zai no fare, etó din foijjonto modot gorí zaibo hoiyé. Ar Arkanor mazé zaibolla buli hoói enar zedún modot ókkol gorá fore hedún Australiar torfóttu modot goríbo buli hoói enar, ar daba oicó tar hána lanar ze honó ekkán sisor zodi ofuron asé héndilla iínoré modot gorí zaibo buli hoói enar héndilla Australiar hókumotor torfóttun héndilla aros goijjé de héndilla dahá zar. Beradar báiyain, hás gorí enar ehón ARSA nojuwanoré hás gorí enar ARSA añára Abu Ammar Jununire de héndilla zibá Moloi Mustak asé, ibáre héndilla sóbi ekkán social mediar mazé bicí duñradde dahá zar. Ítararé Bangladecor hókumotor torfóttu gireftar goijjé buli hoói enar héndilla gorí enar mane ki social mediar mazé bicí duñradde dahá zar. Te hás gorí enar no, héndilla aró duwá manúic Bangladecor hókumotor torfóttu gireftar goijjé de sóiyi, kintu uin ARSAr member ne nahi no, enar hono aijjó hoi no fare. Kintu añára Abu Ammar Jununir de hás gorí enar Arakan Salvation Armyr commander, ar hás gorí enar zibá Moloi Mustak buli hoó, iín óilde no dahá, iín óilde manúic ókkol fake ókkol, news ókkol duñradde. Te beradar báiyain, aijja añára hóbor loi dóro faradde video Facebook-e share goríba. Fottí uggwá báiyor hañsé aijja héndilla gorí enar, aijja báiyain subscribe no gorí faradde subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.